Fe yw James Harrell a dwi'n gweithio mewn swydd cyfathrebu yn y Prifysgol. Mae'n hollol pwysig I ystyried mathau o teithio llesol. Mae siw gymaint o positives chi'n gallu cael o teithio'n llesol. Yn amlwg, yr un mwyaf yw'r mantais o lleihau ein effaith ar yr ymgyrchedd. Mae'n rhaid I ni taclo hwnna I aros yn iach hefyd, dwi'n credu. Mae'n ffordd bratach I teithio nôl ymlaen I waith. Yma ym Prifysgol Abertawe, ni'n cynnal llawer o mentrau ymgyrchoedd, fe sioe deithiol y Gwanwyn, sydd yn digwyddiad I siarad I myfyrwyr amdano beth yw opsiynau nhw trwy teithio llesol yma yn Abertawe. Ni'n hefyd wedi cynnal Santander Bike Scheme, sydd yn boblogaidd iawn, sydd wedi bod yn rhywbeth rili manteisiol am y Prifysgol. Cycle hoops a rac sydd yma dros y dau campws. Ni wedi gwella llwybrau dros y campws hefyd. Mae fe mor bwysig amdano pawb I cymryd mantes o'r opsiynau teithio llesol sydd yma ar Prifysgol Abertawe, both myfyrwyr a staff, gan pawb rannu chwarae I lleihau ein effaith ar yr ymgyrchedd.